Tini haino hai candidate borom gwnang Biswajit Koloi kami kami thangwi booth office inauguration khulugwi rijakha. Tei Chompoknagar hatai kotor amchaio thangwi awaimung panda khwlaikha. Pandao manjaknai ex EM Rajeshwar Debbarma tei Romoni Debbarma tei TWF tei joto YTF rok manjakha. Naitongdi Bwkha TV News channel o. मैं मर जाऊंगा, लेकिन टिपरासा को कुछ दे के जाऊंगा। जीतेगा तो, हारेगा तो, लेकिन इस बार one last fight तो करके रहेगा। Imangno chwng mukhang swnamna, nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Bising ongkharlaijak. Haiphano chwng onek jaga gurikha tini, chini second last campaign day. Khana chini 4ta jora tongnai chini campaign. Hwnkhe tini chwng chini o 12 Takarjala ni mo simna hwnwi mano paitha, mo Nareng Champa bisini, hwnkhe ayang o lamano Tampui bo thango, mo paithak chini Takarjala simna. Hwnkhe chwng tini wngya hwnphano prai char pasta jaga o chwng program khai phaikha. Tai chini khwna mass gathering tongo. O mass gathering chini preparation choli tongo. Tai chini o paithakni chobao, chini bubagra je paithakni chobao, chini joto dole dole pale pale joining bo khailai tongo. Chwng kaham response manwi tongo. Tai chini je awaimung abo smoothly choli tongo.